Bonsoir à toutes et à tous. Merci d'être ici avec nous ce soir. En tant que présidente du Comité d'action sur l'accès à la justice, je suis ravie de vous accueillir à notre première conférence. Et en tant que juge de la Cour suprême, je vous souhaite la bienvenue à l'une des dernières réceptions dans notre emblématique édifice de la Cour suprême du Canada, qui fermera bientôt ses portes pour 10 années de rénovation. C'est un grand honneur d'être parmi vous aujourd'hui pour traiter d'un sujet qui nous tient tous et toutes profondément à cœur, l'accès à la justice. This conference is grounded in two closely connected ideas. First, that advancing people-centered justice requires us to work across our roles and institutions. And second, that meaningful progress depends on strengthening our culture of research and learning. Over the next few days, we will welcome 90 speakers from across Canada and beyond. We've brought together voices that do not always share the same spaces and that bring local and international perspectives. This was by design. We hope to create new opportunities for listening and collaboration, and to make space for deeper, more multifaceted conversations about the future of access to justice. Cette conférence reflète une prise de conscience croissante à travers le pays sur le fait que la tâche de bâtir une justice plus attentive, inclusive et centrée sur la personne est une responsabilité commune que nous partageons tous et toutes. This is a pivotal moment. Nous sommes à un moment décisif. Cela fait déjà plus de 10 ans que dans sa feuille de route pour le changement, le Comité d'action a souligné l'existence d'une crise de l'accès à la justice au Canada. Nous avons réalisé des progrès depuis, une importante transformation est en cours, c'est-à-dire une évolution vers une justice centrée sur la personne. We have also celebrated emerging practices rooted in collaboration and prevention. Mais la crise persiste. The crisis remains. At a time when democratic institutions are facing growing pressures and public confidence in them is under strain, this moment calls not only for continued effort, but for renewed vision and action. Une démocratie en santé et fondée sur la primauté du droit dépend de la confiance du public dans le fait que les institutions sont justes, accessibles et attentives. C'est par la justice que les droits deviennent réalité dans la vie de tous les jours, que les gens peuvent vivre l'équité et que la confiance dans les institutions est maintenue. As Chief Justice Wagner has said, access to justice is not just a fundamental right. It is a basic human need. It is crucial to our democracy and the rule of law. Nous reconnaissons de plus en plus que les problèmes juridiques sont étroitement liés aux réalités sociales et économiques. Unresolved legal problems are linked to serious social consequences, financial hardship, health challenges, and prolonged instability. We understand that access to justice is not only a legal issue, but a broader societal one. We have learned that solutions for access to justice must be grounded in the experiences of its users. These solutions must expand roles for non-traditional actors and include community organizations, intermediaries, and interdisciplinary partners. And, as we shall discuss at this conference, solutions must be evidence-based and outcome-oriented.
But major barriers remain: rising costs and delays, fragmented and confusing pathways, digital and cultural barriers, widening inequalities, and declining trust in public institutions. The paradigm shift towards people-centered justice has begun, but its implementation is inconsistent and incomplete. In the case of Rhiniac and Malden, I called for a culture shift. My opening words were, "Ensuring access to justice is the greatest challenge to the rule of law in Canada today." That was 2014. It remains true today. Alors, comment orienter notre travail vers un accès à la justice concret pour tous? Le Comité d'action sur l'accès à la justice joue un rôle de catalyseur national pour faire progresser la justice centrée sur les personnes, en renforçant la collaboration, en amplifiant les voix participantes diverses et en s'appuyant sur les expériences vécues et les besoins des personnes et des communautés. Over the past couple of years, we've traveled across the country as part of a listening tour to hear firsthand how access to justice varies from one community to another. We have met with provincial and territorial access to justice collaboratives and are creating a support network. We've listened and participated in OECD summits. Nous avons appris directement des personnes et des organisations qui œuvrent à la mise en place de systèmes judiciaires centrés sur les personnes. Et nous sommes impatients de participer aux discussions qui se dérouleront ici au cours des 2 prochains jours afin de définir une vision et un cadre pour la prochaine étape de l'accès à la justice. We have heard that access to justice is not just about putting people with legal problems at the center of our justice system. It is also about the health of our communities, about the kind of country we want to live in. What has emerged in these discussions is not a single model or prescription. It is a broader vision shaped by common denominators, all working towards justice as a common good. Dans le cadre de mes fonctions de juge de la Cour suprême, je suis appelée à réfléchir à la Charte canadienne des droits et libertés et à nos valeurs communes en matière de justice, au type de société qu'elle cherche à protéger et aux valeurs qui cimentent notre société. At its core, the Charter reflects a vision of a just society, a society where people can live with dignity and equality, where they are treated fairly. Those values, dignity, equality, and fairness, are not abstract ideas. They shape how people experience daily life. And one of the notions emerging from the Action Committee's work is that access to justice should be understood in that same way, as something foundational to both individual and collective well-being in Canada. Meaningful justice for all means a society that permits people to live their best lives free from unjust legal barriers. Et nous savons que les gens n'ont pas tous un accès égal à la justice. Les personnes les plus vulnérables dans notre société sont davantage susceptibles de rencontrer des problèmes juridiques et encore plus susceptibles de se heurter à des obstacles lorsqu'il tient de les résoudre. Black Canadians, for example, are significantly more likely to face discrimination-related legal problems. Indigenous peoples,
need justice processes and supports that are culturally safe, appropriate, and trauma-informed. And women continue to face financial and systemic barriers when seeking justice and safety for themselves and their children. Par conséquent, lorsque nous parlons de dignité, d'égalité et d'équité, ces valeurs doivent être présentes dans la vie quotidienne des gens et non pas seulement dans des textes de loi ou des principes constitutionnels. Les droits doivent s'exprimer concrètement because equality means little if the processes designed to protect it are inaccessible. Dignity cannot be realized if people cannot challenge decisions that affect their security, health, housing, or family. And fairness requires more than rules on paper. It requires systems people can actually use to pursue outcomes that sustain stability, safety, and belonging. Des droits qui ne peuvent être exercés sont en réalité des droits niés. Et la légitimité de la primauté du droit dépend de la capacité des gens de recourir concrètement au système qui protège leurs droits. For every right, there must be a remedy. And for there to be remedies, there must be access to justice. Access to justice allows people to identify their options, understand what the law expects of them, and navigate processes that are fair and proportionate. Thus, meaningful access to justice is the mechanism through which the rule of law shapes daily life. It is how rights are realized, how fairness is experienced, and how trust in justice systems is sustained. Lorsque le système de justice reflète ces valeurs d'une société juste, fondée sur les valeurs de la Charte qui sont le respect de la dignité humaine, l'égalité et l'équité, les gens peuvent compter sur des droits justes, des règles claires et des procédures équitables. Lorsque le système de justice fonctionne comme il se doit, les gens affrontent moins d'obstacles juridiques, règlent leurs conflits pacifiquement et participent à la vie sociale et économique de leur communauté. In that sense, access to justice is both a fundamental right and part of the foundation that allows people and communities to live well. Emerging from the Action Committee's work is this idea that the paradigm shift towards people-centered justice is pointing to something broader, towards justice as a common good. Qu'entendons-nous par là? Tout d'abord, cela veut dire reconnaître que toute personne mérite de profiter dans la vie d'un accès concret à la justice afin de favoriser son bien-être. Mais cela veut dire aussi considérer la justice comme une infrastructure publique essentielle, une infrastructure qui doit être accessible, orientée vers la prévention, axée sur les résultats et soutenue par une responsabilité collective. Today, I want to share with you the Action Committee's proposed vision of how we might focus our efforts to make access to justice a reality for Canadians. The Action Committee is working towards a renewed vision for access to justice in Canada by framing justice as a common good, a shared public foundation essential to democratic life, the rule of law, and people's well-being. Building on the growing movement toward people-centered justice, we believe access to justice must enable individuals to meet their basic needs, exercise their rights,
and participate fully in society. Grounded in charter values, dignity, equality, and fairness, we believe access to justice is how these values become meaningful in everyday life. The Action Committee wants to generate discussions on how we move to a system where justice is designed and delivered as a common good. Nous espérons explorer les principes et les pratiques d'action ainsi que les choix de conception propres à faire passer les systèmes de l'aspiration à la mise en œuvre, en reflétant la diversité qu'est le Canada. Drawing on national and international learning, we want to highlight emerging practices and invite reflection across all justice actors on their role in accelerating this shift. We see justice as a common good as the higher goal towards which the people-centered justice paradigm is moving. It recognizes that everyone deserves justice in their life. It is also a way of understanding justice as essential public infrastructure, accessible, prevention-oriented, outcome-focused, and sustained through collective responsibility. It promotes a framework that recognizes that access to justice reflects a justice system that supports people across their full life, from providing clear and fair laws to preventing legal problems to resolving them fairly. La justice en tant qu'un bien commun ne se limite pas aux disputes ou réponses juridiques d'individuels. En effet, lorsque les gens ne parviennent pas à résoudre les problèmes touchant leur logement, leur sécurité, leur famille, leur santé ou leurs moyens de subsistance, les répercussions de ces problèmes sont rarement isolées. The individual problems often ripple outward into communities and institutions. Justice, in that sense, is part of the public infrastructure that allows people and communities to flourish. And perhaps we have seen this kind of shift in public thinking. Over time, Canadians have come to understand public health care as something fundamental, a collective good necessary for a healthy society, a healthy economy. And now, decades later, hasn't the idea of accessible health care become one of the defining values Canadians share? Recognizing justice as a common good asks us to see justice differently, non seulement comme une aide apportée aux individus en situation de crise, mais aussi comme un système commun qui bénéficie à tout le monde. And that shift carries implications for all of us, for courts and tribunals, for governments, for the legal profession, for community organizations, for educators, researchers, and funders, and for the public itself. It invites us to think differently about responsibility, coordination, and the design of systems and services. No single institution can make justice work on its own. Justice works as a common good when responsibility is shared across a broader ecosystem. Un écosystème coordonné, attentif et capable de soutenir les personnes face aux défis de la vie quotidienne. And when justice is understood in that way, people are better able not only to resolve their legal problems, but to navigate life with dignity, equality, and fairness. Why focus on justice as a common good? In Canada, we have a vibrant democracy, trust for the rule of law, and strong public institutions. We are a beacon in a turbulent world.
Mais nous ne pouvons pas oublier que la confiance est fragile, que nous devons être vigilants et relever les défis d'aujourd'hui pour accomplir les promesses de demain. Examples around the world show that passion can displace reason and power, once captured, does not surrender easily. That fragility is precisely why democracies must be anchored not only in ballots, but also in law, in rules that bind rulers and protect the governed. La primauté du droit est ce point d'ancrage. Elle oblige le pouvoir à rendre des comptes, elle protège les droits et elle favorise la stabilité sociale. The rule of law is the bedrock of modern liberal democracies, giving legitimacy to all that exercise public authority. It allows us to live together in freedom and in harmony. Ma vision de la relation entre le droit et la justice a évolué au fil du temps. I believe that the legitimacy of law depends on its capacity to serve justice. While laws provide structure, justice requires fairness, ethical reasoning, and social vigilance. Hitler's Germany was governed by law. So was the racial segregation of Jim Crow South in the United States, and apartheid in South Africa. In Canada, wartime internment camps and residential schools for Indigenous children were legal. The law was instrumental in these failures of humanity, legitimized through law but bereft of justice. They are a stark reminder of what happens when law is a tool of exclusion rather than inclusion. Nous ne devons jamais oublier que les règles de droit n'a pas toujours été juste. The lesson is that legality alone is not enough. We must strive for a just rule of law. Law without justice is order without a soul. Pour moi, la règle de droit n'est pas seulement une question de règles, ni une question de droit, mais c'est une question de justice. Nous sommes tous animés par l'engagement envers une société plus juste, qui contribue à une vie meilleure pour toutes et tous. La justice est un bien commun et un besoin humain fondamental. So this is an invitation to join the Action Committee in imagining what the next chapter of access to justice in Canada could look like. Une invitation à contribuer à une vision vivante, destinée à évoluer sans cesse grâce au dialogue et la collaboration. This conference matters. Au cours de 2 prochaines journées, vous allez entendre des personnes qui viennent de partout et qui font déjà progresser ce travail de différentes manières. You will hear about new ideas, difficult questions, promising practices, and lived experiences. Take this invitation into the conference. Reflect on these ideas together. Challenge them. Find what resonates. And most of all, I hope you take this invitation back home, long after this conference ends, and give the vision of justice as a common good, life and meaning in your work. I am hopeful. Une grande partie du travail nécessaire pour faire progresser la justice centrée sur les personnes est déjà en cours. Over the next 2 days, you will hear about reforms that are changing how people experience justice. You will hear colleagues celebrate success. Let them inspire you.
You will also hear difficult questions. Questions about participation and power, about trust, sur les obstacles systématiques, sur la capacité de nos institutions à répondre véritablement aux réalités auxquelles les gens sont confrontés dans leur vie quotidienne. Allow your assumptions to be challenged. And hold on to the sense of the possibility for a better future. This is about the legal system we want to leave for future generations. This is about the values that will shape the Canada of tomorrow. In the words of Martin Luther King Jr., we have gathered here to bend the moral arc of the universe towards justice. Thank you. Merci.